Señor Mohamed, e campeonato cu ta biniendo awor aki 2021, 2022 ta bay wordo dedica na bo. Con e sintimentonan ta pa esaki? Bueno, ora mi a haya yamada, mi tawata den auto y y mi a keda hopi hopi humilde, no? Humilde, mi a keda hopi contento, mi a sinti un honor y privilegio di cu un campeonato ta wordo nombra na bo. Eigenlijk e ora tur cos cu mi a haci den tur e añanan cu mi a yuda futbol como coach, trainer, hungador, dirigente di team y awor referee, tur esey bo ta wak cu awor el a pay off, no? Den corto, bo trayectoria, con bo a cuminsa, e pasion, etcetera. Wel, manera tur mucha nos a cuminsa akinan na veld di club kinan, nos cu nos den e bario, anto djaya mi tata hinca mi den RCA, bo cuminsa aspirante den RCA, bo train un par di aña cu nan, pero door di cos logistico mi a bay pa Dakota, den junioren mi a bay pa Dakota, un aña nos a sali subcampeon y djaya Juancho Pablo a selecta un par di nos y e mesun aña ey, dos aña mi a hunga den hoofdklas pa Dakota tambe. Djaya mester a bay studia, pero na Merca tambe mi a hunga pero intramural cu ta gewoon intercity cu ta den ciudadnan, pero no mucho competitivo. Y ora mi a bin bek, mi a bin bek cu yen gana di futbol, mi a hunga pa Royal Foam un aña y den esey nos a organisa pa cuater aña largo un zaalvoetbal toernooi cu a bira internacional. Esey a bira algo masha masha leuk mes pasobra e tabata contra abuso di mucha y nos a recolda hopi fondo pa Fundacion Respetami. Pero den esey di cu Royal Foam nos tabata den hoofdklas, mi a bira presidente di Royal Foam un par di aña. Djaya tambe mi a wòrdu rekruta pa bai den beroepscommissie, mi a bai den beroepscommissie y despues tambe den strafcommissie. Despues ku mi a sali for di Rooi afó, mi a bai drenta veterano y nan mi a kuminsá hunga den veterano huntu ku Rooi afó y mi a wòrdu rekruta komo refri. Y mi tin awor ki 25 aña komo refri na Aruba, mi a fluit tur divishon, mi a hasta fluit na Kòrsou y e parti mas dushi ku mi a hasi tabata ku Mi a mi por aporta na e deporte na Aruba y como referee mi ta bisa atrobe tin hopi hende cu tin miedo of nan no ke bira referee, it's not that bad. Ata despues di 25 aña mi ta para akinan bon bon y hasta mi ta haña un bo ta haña un reconocimento cu pa e trabounan cu bo ta haci. Parti pa bo bira referee, con dificil e tabata ta y bo nan ta bisa pa bo ta un bo ta bisa pa bo ta riba veld tambe ta un otro stap acerca. Sí, si bo ta un hungadó, bo por bira un referee hopi mas fácil. Nos a wak Ricky Deleca, e referee, un referee internacional na Aruba awoki, y mi ta bisa nos tin par di otro referee tambe cu tambe ta bay weganan internacional. Ricky Deleca ta un hungadó excelente di futbol. Bo a topa na Kòrsou, tambe na Kòrsou, y el a bin na Aruba, despues el a dicidi di bira referee, cu ta un stap hopi importante p'el, pasobra e por ta un dje hendenan cu por ta nos por wak den copanan di Concacaf, e wega grandi na ESPN. Pa esnan ku ta mas hoben e no ta difísil. Bo tin ku train bo kondishon, bo tin ku sa e reglanan. I hopi hende, esei ta un kos ku ora di wega, ami ta wak komo ochenta refri riba vèlt den tribuna, pero ora bo ta bira bin bira refri yuda nos, dos òf tres so ta bin. Anto esei ta e kos, ku e stap pa refri no ta difísil. Úniko kos, bo mester tin e meta. I mi ta bisa lokual Peter Pendergrass, un di e refri trainernan di FIFA ku tambe ta un refri internashonal ku a fluit mundial, ku a bai mundial pa Karibe, a bisa si bo ta bai hasié pa e elogio òf e plaka no bira refri. Bo ta hasié pa e amor pa e spòrt. Tur e otro kosnan ta bin erbij. Esaki ta un kos memorabel. Wèl, tin hopi, tin hopi. Wèl, manera mi kaba di konta awor, tabatin un wega ku mi a fluit ku mi mester a saka diesocho karchi kora. Tur dos team tabatin un brungamento formal ku anto di un wega ku tabata sin un karchi te na e ultimo minuut y pa un rason of otro sentimentonan cuminsa cay y eynan abo como referee mester tuma control en un dado momento ma fluit mi para tur hende mi di cu nan anto mi a duna tur 18 plus un dirigente femenino un karchi cora. Tur a haña karchi kora i despues e beroepscommissie di AVB of e strafcommissie a sigui straf nan. Pero esei ta e kos ku abo komo referee i nos komo sport mester tin disiplina. Si bo ta bin veld pa bringa, bai bringa MMA, bai bringa MMA, bo sa bai bringa, pero veld ta futbol i p'esei nos nivel di futbol nos mester tuma e hungadónan ku tin amor. Tin biaha nos ta bai ku hungadónan ku tin hopi. Talento, pero por ta no tin amor, pasobra nan tin e talento, nan no mester bringa p'e. Ami komo hungadó, nunka mi tabata hungadó grandi, pero mi hunga den selekshon huvenil, mi a hunga hoofdklas, mi a hunga tur de tur kaminda, pero dor di ku mi tabata train, meskos ku tènis tambe, mi mester tin disiplina, mi a hunga tènis asta semi prof na na Merka, i mi a hunga skol tènis a paka for mi skol. I esei futbol tambe por hasi pa hopi mucha na Aruba. Si bo ta hunga bon, si nos tin tei pa bo, aserka mi, nos ta bai purba yuda bo hinka bo den universidat. Haña bo bo degree ku lokual bo ta stima. Pasobra bo ta hunga futbol, pero ora na Merka futbol i na otro teranan e ta disiplina. Si nan ta bisa bo tin ku bai djedosor i mei, wak bo tin nan djedosor. Osea, si e bus ta bai. Seis or wak bo te nan siguro e bus ta bai laga bo y despues bo ta perde bo scholarship. Pero esey ta algo cu na Aruba nos nos mester cuminsa concentra pasobra Aruba nos tin talento, nos tin hopi hungadornan talentoso. Nan ta bai afo, tin di nan cu ta recruta na Hulanda pero despues nan ta bin bek door di e problema di disciplina, door di e problema di di bringa contra tur contratiempo y logra bo meta. Nos tin cu pone un meta pa nos muchanan. Wanneer hopi referee, Monique cu ta e head of referee awoki, ta bezig ta punta pa tur hende haña un meta pa bay bira un referee internacional. Nos tin un referee femenino, Daisy, cu si tur cos bay bon e por logra yegi bay fluit un mundial di di pero esey ta su meta. Anto nan nos tin cu bay como un un comunidad di futbol. Mi kier gradici y mi kier duna elogio na tur e hendenan cu ta train e muchanan of train team cu ta cu ta coach team cu ta den den e e e bestuurnan. E trabou ta hopi, tin bia nan no ta haña paga, pero nan ta haña critica y zundra so. Pero laga esey ta un motivacion pa sigui haci miho. Y esnan cu ta critica mi cos ta bin haci'e. Asina bo a bira refri. Pasobra ami ta ta critica un refri, mas e homber bin un bia di nan me paña nan, bai fluit e wega con facil ta. Y mi a cuminsa fluit e wega y nan mi riba mi wega y koki e homber tin razon. Pero mi a bai, mi a sigui persevera. Despues e mesun Monique Ras a recluta mi pa AVB y einan nos ta awe. Y p'esei mi ta hopi gradecido y humilde cu tog tur e trabou duro, tur e trayectoria, tur e zundranan, tur e contratiemponan, nos a logra awe tog cu nan ta reconoce esei. Anto mi ta contento cu AVB ta haciele cu e hendenan ta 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 na bida ainda, cu nan por goza di e elogio, cu nan por kere, cu nan por keda contento cu ey locual m'a haci tog tin tog tin un un con ta bisa un balor, no.